Hambai sing tini pula sini Ompi Block Committee ni bisinti buat orang hambai orang musuh, teman ni sini Secret Rally. Sing sini youth ni icon hui mana, hai kebas sini TSF ni incharge borong na David Mora Singh, te sini sar borong na MDC Sadau Koloi, te sini sar Debsadhan Jamatia ni bisinti cara tirpawana nuru nukana rally kaiwi Secret Rally kaimani. Tini sing hai ni sini Ompi wo tini paisho paika Ompi tuidu amsai wo tuidu bisi wo. O jago sing tini hanglai kha puila wo sini sar nominated MDC sipsene kai pini no sing thang salai kha thiaba sing sini durbagyo belai kha sini sar MDC sipsene kai pin bo UP wo thangja bini sar lama sa porei tomani jago haibana sing tini sinoro parani borok bai joto sini leader tongnai sini buarana hamjagnai rono sing kokpi laikha salaikha buskani salo thansani besintei sini gerata Tripura land sing buagrano na horoni sing thansa khailebi sing kuplai engnai hini sing salaimani joto tini suno respond kahana rokha sini oro elakani takukte bukusong sing buagrano hamjagu sing maharashno hamjagu hunu bor tini suno sabi khnarka sing omaikere sing thang salaimani tabu sing tini sophelai tabok tuidu bisibono orani porebo sing haini hai sing thangnai sara chini tini sal hai sujara atta jara sing tini takhu buku soi malai leinai ojao joto tini phaiso phajek chini Ompi ni White Block Committee Raju Deborma lesini Soros Vice Chairman tuidu bisini haike joto tini phaiso phajek no khana chini logo bolai dola joto no phaibe jak sing tini yakaya chini buarani imano mak thang khaimia sujara no sing tini serious price o khasnai sung sai no ifan sung khasnai sung tini ongkhalai ja chini sarsong sung logero ongkhalai ja saran gaya sung min sin mong kisa ani sini mungke Ompi Subjournal Chairman Debsadhan Jamatia hambai